السلام عليكم خوتي. اليوم راح نديرو لا سويت تاع l'anatomie du tronc cérébral. نهضروا على لا configuration interne. لا فيديو اللي فاتت هضرنا على لا configuration externe. دونك لا configuration interne واش فيها؟ الحاجة الأولى اللي نهضروا عليها هي لا substance grise اللي نعرفوها. دونك لا substance grise est morcelé en grande partie repoussé en arrière, réparti en deux groupes, qu'est les noyaux des nerfs crâniens qui sont disposés en colonne. Donc les noyaux هادو راهم en colonne. والحاجة الثانية les noyaux propres du tronc cérébral. Donc donc نشوفوا la suite. Donc نبداو الحاجة الأولى بلي noyaux des nerfs crâniens اللي قلنا disposés en colonne كيما راكم تشوفوا فيهم هاهم لي كولون هما. دونك نبداو ils sont situés sur le plancher du quatrième ventricule. دونك le quatrième ventricule هذيك النهار وريت لكم وين جاي، اللي ما شافش لا فيديو اللي فاتت لازم يشوفها باش يعرف وين رانا نهضروا. دونك ils sont disposés en colonne dans le même ordre que les quatre zones fonctionnelles de la substance grise: médulaire, dedans en dehors. Donc نبداو واش عندنا لي كولون. عندنا la colonne somato-motrice فيها une colonne dorsale et une colonne ventrale. Pour la colonne كاين visico-motrice, كاين visico-sensitif وكاين somato-sensitif. Donc نتوما شوفوا عليهم هادو somato. Pour les somato-sensitifs et les somatomotrices, donc فيهم toujours divisé en deux colonnes ou les dédoublés en deux colonnes فيها dorsale ou ventrale. Ou pour les visicomotrices وكاين ثاني une visicomotrice ou visico-sensitif. Donc كاين أربعة. Donc نبداو la première colonne, c'est la colonne somatomotrice dorsale. De haut en bas, donc نبداو من الفوق حتى لتحت. واش كاين فيها le noyau du nerf, le noyau de l'oculomoteur. Donc le nerf oculomoteur, c'est le troisième nerf crânien. Donc هذا هو le noyau oculomoteur. ها هو le noyau oculomoteur. شوفوا كيفاش جاي sous forme d'une colonne. Donc pour le noyau du nerf sensitif, quel est le noyau du nerf sensitif, du nerf trochléaire, car la trochlée. Quel est le noyau abducent, c'est le cinquième nerf crânien. Ou quel est le noyau hypoglosse du 12e nerf crânien. Donc le noyau hypoglosse نبداو دائما من الفوق للتحت. واش عندنا le troisième nerf crânien, le noyau du troisième nerf crânien, le quatrième nerf crânien, le sixième nerf crânien et le 12e nerf crânien. Donc حفظوهم 3 4 6 et 12. هذه هي. Donc pour la colonne somatomotrice mais ventrale, donc نهضروا واش فيها le noyau moteur du trijumeau, le nerf trijumeau معروف. donc le noyau كاين فيها le noyau facial. donc كما راكم تشوفوا هنايا هذا سي le noyau du nerf trijumeau. كما راكم تشوفوا شوف في الاول كنا في لا كولون هذه اللي هي دورسال. دونك رانا في الفونترال كما راكم تشوفوا هكا. دونك هنايا كاين لو نوايو تريجومو. دونك نزيدو نهبطو شويه لو نوايو du nerf facial, le facial هو le septième nerf crânien. ومن بعد كي نهبطو هنايا هذا c'est le noyau ambigu. le noyau ambigu واش فيه؟ on voit des fibres dans هذا le noyau ambigu كي شغلت dans différents nerfs. عنده des fibres يخرجوا منه يروحوا ل différents nerfs، ماشي un nerf برك، ماشي الواحد كيما هنايا le noyau trijumeau يروح ديريكت للتريجوم، يروح ديريكت لو nerf trijumeau. دونك هنايا هذا لو نوايو امبيغو واش فيه لو غلوسوفا. كاين دي فيبر يروحوا لو غلوسوفارنجيان، سي لو 9e nerf crânien. كاين اللي يروحوا في لو nerf vague
وكاين اللي يروحوا في لو نير اكسسوار. لو نير اكسسوار هذا سي لو 11e نير كرانيان. دونك هذا هو. وكاين لو نير وكاين لو نوايو دو نير اكسسوار ميدولار يجي لتحت. ها هو نوايو ميدولار. دونك هذا تاع لو نير اكسسوار ميدولار. هذا ما كان. جوست اون ريمارك. اون ريمارك. دونك هنايا لو 11e نير كرانيان اللي هضرنا هنايا قلنا اكسسوار. pour le 11e nerf crânien. Le 11e nerf crânien هو le nerf spinal. Spinal. Donc فيه un nerf accessoire اللي يسموه 11B. وكاين médulaire اللي يسموه 11M. Donc هذا M médulaire و B seulement accessoire. Et pour le M accessoire médulaire. هذا ما كانوش. Pour la colonne vésicomotrice, il y a le noyau de la motricité intrinsèque de l'œil, les papilles, les paupières. Donc, هنايا داخل مع le nerf. هنايا on voit des fibres. هذا le noyau fait des fibres يروحوا le 3e nerf crânien ou le oculomoteur. Donc, ها هو le noyau. Pardon. ماشي هو. دونك هنايا ماهوش باين مليح. ماهمش دايرينو في لو شيما هذا نوايو ميكو نو. دونك كاين هذا شوفوا عليه. pour le noyau muco-lacrymial lacrymio-nasal on voit des fibres dans le 5e nerf crânien اللي هو le trijumeau et dans le 7e اللي هو le facial. دونك هذا le noyau lacrymio ميكو لاكريميو نازال. دونك نتوما تفكروا كاين هنايا لوس لاكريمي كاين لاكريميال وكاين لو نازال. على بالكم بلي يروح لافاس حاجه باينه هذه. و دونك وين يروح فيه في الفاسيال و تريجيمو. دونك pour le noyau salivaire supérieur rattaché au 10 ou 7 bis. Donc هذا 7 bis c'est le facial intermédiaire. Donc هذا c'est le nerf facial intermédiaire. Donc هنايا عندنا le noyau salivaire. هنايا فيه le noyau salivaire فيه des fibres وين يروحوا le 11 هذا le 7 bis. Pour le noyau salivaire inférieur هذا le noyau salivaire supérieur. Le noyau salivaire inférieur rattaché au glossopharyngien. C'est le 9e nerf crânien. Pour le noyau cardio-pneumo-entérique باين شكون هو الحاجة واش هي الحاجة اللي تروح اللي تينيرفينا لو كور و لي بومون. ديجا قريناها في لا بروميير يونيتي هذه. واش هو سي لو نير فاغ. لو نير فاغ سي لو 10e نير كرانيان او بيان يسموه ثاني بنوموغاستريك. Pour la colonne vésico-sensitive فيها un seul noyau اللي هو le noyau dorsal sensitif vésico-sensitif du vague. هذا اللي راح يمدنا لا سونساسيون دي دولور دي كدا دون لي فيسير يعني الداخل. باغ اكزومبل كرشك تسطر. هذه هي لا كولون اللي حتحس في لو ترون سيريبرال تاعك. هي اللي حتوصلها لانفورماسيون تجي هنايا. pour la colonne somatosensitive dorsale. دونك واش قلنا هنايا رانا في سوماتوسنسيتيف. شوفوا مليح قبيله قلنا سوماتو موتريس. دونك واش درنا هنايا رانا في لا كاتريام كولون. لا كاتريام كولون اذا شفيتو قلنا سوماتوسنسيتيف سي ديفيز اون دو ou bien dédoublé en deux dorsal et ventral. دونك نبداو في الدورسال. الدورسال واش فيها لو فيسو سوليتير. لو فيسو سوليتير كيما راكم تشوفوا هنايا ها هو toujours en colonne. Le faisceau solitaire. Le faisceau solitaire divisé en nerf vague, glossopharyngien et intermédiaire de Wisberg. Donc intermédiaire de Wisberg اللي هو le nerf l'intermédiaire du nerf facial. هذا ما كانوش فيه.
دونك كاين هنا لو فيسو سوليتير فيه دي فيبر يروحوا لو نير فاغ، فيه دي فيبر واحد اخرين يروحوا لو غلوسوفارنجيان. دونك احفظوهم هكا 10 9 و 7. احفظوا جوست لي نيميرو هادو وما على بالكم بلي نتوما اسكو كاين على بالكم بلي تعرفوا بلي كاين وحفظوا ثاني لو فيسو باينه هذه. دونك هذا الكور فيه بزاف حفاظو، فيه هي بالحق ما فيش بزاف لي ديتاي وشو فيه حفاظو بوكو بلوس. pour le noyau vestibulaire le noyau vestibulaire ou bien de l'équilibration et cochléaire d'audition forme le nerf auditif, c'est le 8e nerf crânien. هذا ما كان مشاهدنا. donc le nerf auditif donc constitué de deux noyaux, كاين le noyau vestibulaire et le noyau كما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا le noyau vestibulaire et le noyau cochléaire يفورميونا le nerf cochléo-vestibulaire ou bien le nerf auditif تاع ديجا اللي هضرت عليه في لو كور تاع لوغاي و هضرنا عليه بزاف في لا فيزيولوجي وفي الاناتومي اللي دايرهم بين زوج. دونك تيبو ثاني لا فيديو في الديسكريبسيون تحت. دونك pour la colonne somatosensitive ventrale, la colonne somatosensitive ventrale واش فيها le complexe du noyau trijumial. هنا كاين عندنا un complexe تاع un noyau trijumial. هذا le complexe واش فيه le noyau central, une racine ascendante, une racine descendante. bon كيما راكم تشوفوا هنايا هذا اللي راهو الازرق. شوفوا فيه le noyau central كيما راكم تشوفوا une racine descendante, une racine descendante, une racine ascendante. دونك هذا ما كانش ماهيش حاجه كبيره ولا. دونك هنايا toujours في la substance grise mais في les noyaux propres du tronc cérébral واش هما. دونك نبداو dans le bulbe, après dans la protubérance ou bien le pont, après la finga le mésencéphale. donc نبداو dans le bulbe. le bulbe واش كاين le noyau du Gall et du Burhach et von Monaco. هذا هما situé dans la partie inférieure et postérieure du bulbe. donc malheureusement باش يكون في علمكم علاش ما قدرتش ندير لكم لابليكاسيون باسكو ما فيهاش هاد لي ديتاي تاع لي نوايو كذا منا. دونك فضلت ندير الكور هكا وحده. المهم اسمحوا لي وخلاص هذا ما كان ما عندي مش نقول لكم. pour le noyau du Gall ou Burhach, donc كاين du Gall de Burhach et von Monaco. هنا تقولوا لي ديجا هذا الاسم du Gall de Gall و بيرداتش ديجا رانا شايفينهم قبل. دونك نقول لكم انكم شايفينهم في لافاس بوستيريور تاع لو بولب. واذا راكم شايفين هذه لافاس بوستيريور elle est divisée en deux parties, une partie inférieure et une partie supérieure. la partie inférieure هي اللي فيها دونك قلنا chaque cordon postérieur est divisé par un sillon intermédiaire en deux faisceaux, un faisceau de Gall et en dedans et le faisceau de Burdach latéralement. donc واش عليكم نتوما تحفظوا. donc اذا حفظتوا هنايا لا فاس بوستيريور تاع لو بولب واش فيها هنايا هادو يجيوكم سهلين باسكو situé simplement situé à la partie inférieure de la face postérieure du bulbe. هذا ما كان. donc كاين اون فاس بوستيريور تاع البولب هادو راهم جايين في لا بارتي انفيريور. هذا ما كان. pour l'olive bulbaire. l'olive bulbaire شفناه ثاني البارح في لا فاس latérale تاع لو bulbe. l'olive bulbaire c'est lamelle de substance grise ayant la forme d'un segment de cylindre et faisant saillie à la face antérieure du bulbe. donc فيها une saillie درنا une saillie à la face antérieure وشويه هي située في la face latérale تاع لو bulbe باش نكونوا directement.
دونك اذا حبيتو نعاودو باش شوفوه جوست هنايا باش نذكروكم شي برك. La face latérale واش قلنا elle présente à sa partie supérieure une saillie ovoïde c'est le lobe bulbaire. دونك هادو ديجا رانا شايفينهم البارح. باردون في لا فيديو اللي فات ماشي البارح. dans la protubérance هنايا ou bien في le pont. Le pont واش عندنا كاين le noyau du pont directement, multiples petits noyaux situés dans la partie antérieure de la protubérance. نتشفوا عليها باللي كاين دي نوايو دي عارمة لي نوايو راهم situés à la face antérieure à la partie antérieure تاع la protubérance. Dans le mésencéphale واش فيه le locus niger وهي لا سبستانس نوار. دونك هاد لا سبستانس نوار دوك راح نشوفوها بزاف لا فيزيولوجي تاع هذه لا فيزيولوجي نيرفوز. دونك حين نشوفوها مازال كاين الكور ثاني حنديرو تاع لو كونترول سوبرا ميدولار فيه نهضروا على لا سبستانس غريز نهضروا بزاف على حاجات مازال هاد اليامات راني نوجد فيه هاد اليامات يخرج ان شاء الله. Donc pour la substance noire c'est une lame occupant toute la hauteur des pédoncules cérébraux permettent de diviser de les diviser en deux parties. Donc les pédicules راهم divisés en deux parties par la substance noire. كاين les pieds en avant et la calotte en arrière. Donc هادو لي دونك شفاو هنايا على لي بيدونكول سيريبرو بلي ديفيزي بار لا سبستانس نوار. هاد لا سبستانس نوار وين جايه في لو ميزونسيفال هذا مكان هذا ريجيمي غير. بور لو نوايو روج هنايا فيها لي نوايو بلي كولور راهي تبان. دونك بور لو نوايو روج il est volumineux. دونك بور لا سبستانس نوار كيما راكم تشوفوا هنايا شوف تشوفوا هنايا لا سبستانس نوار راهي. بور لو نوايو روج هو لو نوايو روج فولومينو راكم شوفوا لا سبستانس نوار تقسموها من لافون لي بي ولا كالوط اون اريير. وكيما راكم تشوفوا هنا لو نوايو روج لو نوايو روج فولومينو نوايو اوفويد سيتوي دون لو ميزونسيفال هذا ما كان واش تحطوا. بور لي tubercules quadrijumeaux ديجا رانا شايفينهم البارح ثاني en nombre de 4, 2 supérieurs et 2 inférieurs situés à la face postérieure. Donc هادو هما les tubercules quadrijumeaux هادو اللي جايين هكا و rattachés au corps genouillé par les bras conjonctivales هادو هما. Donc كيف les corps genouillés كيف كاين 4 2 supérieurs 2 externes et 2 internes. قلنا les supérieurs يروحوا l'externe و l'inférieur يروحوا l'interne. دونك بور هنايا قلنا هذا ما كانش تحفظوا نتوما كاين هنا قلنا لي tubercules quadrijumeaux كاين زوج supérieurs و زوج inférieurs situés à la face postérieure du mésencéphale حاجة باينة. pour la substance réticulée c'est un tissu nerveux constitué d'un mélange de substances grises هذا يجي بين la substance grise et la substance noire. Entre la substance grise et substance noire forme une coulée s'étend de toute la hauteur du tronc cérébral يعني يجي من الفوق. Donc une coulée de toute la hauteur يعني جاي من الفوق du tronc cérébral. C'est un tissu modulateur du système nerveux central intervenant dans le contrôle de nombreuses fonctions vitales comme le sommeil, la vigilance et moduler le tonus musculaire. Le tonus musculaire qui m'encolle par exemple la posture pardon. دونك واحد كيكون واقف عبالكم باللي كاين دي ميسكل راهم يكونوا دائما هنايا اون كونتراكسيون. دونك هادو لا ريغولاسيون تاعهم وين راح تكون لا سبستانس ريتيكولي. pour la substance blanche معروفة la substance blanche du tronc cérébral
et surtout médiane et antérieure. Surtout médiane et antérieure. Elle est répartie en deux voies. Donc il y a deux voies. Il y a une voie ascendante sensitive et une voie motrice تكون descendante. نتوما واش تشوفوا حاجه دونك الاغلبيه تاع لي ميسكل تاع الكور وين راح يكونوا تحت لو ترون سيريبرال. دونك حاجه باينه بلي يكونوا كاينين دي فوا ديسوندونت من لو ترون سيريبرال يروحوا لي ميسكل باش هنايا تكون اون موتريسيتي بور لا سونساسيون. تكون واش تكون وين عندنا لا سونساسيون. دونك باغ اكزومبل لابو كدا منا راح تجي من تحت وتطلع لو ترون سيريبرال هكا باش تشدوها. كاين دونك هنا تكون اون فوا ascendante auquel s'ajoutent des voies cérébelleuses donc et des voies courtes d'association. هذا ما كان. دونك هنايا لا سبستانس غريز لا سبستانس بلونش باردون elle est simple ماشي كيما لا سبستانس غريز فيها شويه دي ديتاي داخل وكاع. المهم ان شاء الله ما كنتش ثقيل عليكم وسمحوا لي واذا حاجه ما فهمتوهاش ولا ما قدرتوش تفهموها ولا. وراح نخلي لكم ثاني دي انفورماسيون اون بلس لتحت كونسيرنون بيان سور لو كور هذا. ويعطيكم الصحه.